ma näen , paljude jaoks ettevõtlus on see , et ma tahan enda firmat ja ma tahan seda suurt mingit hoonet ja kontorid ja ma tahan olla boss , vaata . et ja ma olen märganud seda , et kui minu ettevõte ei muutu , et kui mina muutun ja minu ettevõte ei muutu , siis ma pean nagu võtma pausi , et ahhaa . kui ma nüüd selle küsimuse küsin , siis mis vibe on ja kas inimene tahab üldse vastata sellele ? miks sa just valisid paali mitte näiteks ? tere tulemast QLA kolmekümne üheksandasse saatesse ja QLA podcastis räägime me siis kõigest , mis on seotud võitmisega nii eraelus kui ka äris . ja QLA podcastis me räägime tegelikult väga paljudest erinevatest teemadest , mis tihtipeale on seotud rahaga , ettevõtlusega , ka investeerimisega ja mõnikord isegi spordiga . aga kõige rohkem meeldib meile rääkida ikkagi nendest lugudest , ja nendest seiklustest ja kogemustest , mida need külalised meile siin jagavad . just , ja minu kõrval siis minu kaassaatejuht Saamäel Vooleid . tervitus , tervitus ! ilus ja targem vend ja mina siis Christopher Vooleid ja meil on täna külas ei keegi muu kui Moona Kattel , tervitus ! tere , tere , tere ! kes siis Monat ei tea , Moona on siis sellise , ta on siis ettevõtja , ta on siis sellise ettevõtmise ja ettevõtte asutaja ja... nagu Mokafit ja põhiliselt , mis ma siis panin ka tähele , oli see , et sa oled toitumistreener , aga mitte ainult , vaid ka sinu jaoks on väga tähtis ka nii-öelda elutasakaal , et sul on vaimne tervis korras , sul on füüsiline tervis ja kogu siis see loob justkui siukse sümbioosi . ja sealt tekkis mul tegelikult esimene küsimus . kuna sa hiljuti tulid , paalilt elasid pikalt , mitmeid-mitmeid aastaid paalil ja külalistele ja , või , või mitte külalistele , vaid vaatajatele ja kuulajatele ka , et Mona on tegelikult minu endine klassiõde , siis me tantsisime võistlustantsu koos yeah. . ja mul tekkiski küsimus , et miks sa just valisid paali , mitte näiteks USA , mitte näiteks Aafrika , ma ei tea , Hispaania , Inglismaa ja nii edasi . Austraalia või, pigem . või Austraalia näiteks , jah . tead , see tuli täiesti juhuslikult . USA ei ole mind kunagi kõnetanud praegu natukene tuleb pilti , aga siiani veel ma ei ole seal käinud , ei ole nagu tõmmanud mind sinnapoole . aga Bali , tegelikult see lugu on selline , et ma alguses plaanisin kolida Sitsiiliasse . et ma õppisin itaalia keelt ja mõtlesin , et no kui ma kuueteistaastasest saadik tegin juba küüsi ja kui ma olin kakskümmend kolm , ma olin sada kaheksa aastat teinud ja ma olin ma selles olen, üsna ne? hea , igapäevaselt tegin seda tööd aga läks üksluiseks , mõtlesin , et ma olen kakskümmend kolm , ma tahan kuskile mujale minna elama vaata mm . -hmm. ja plaan oli minna Sitsiiliasse , aga siis ma läksin üksinda baalile , reisile , joogalaagrisse <laughs> . ja seal ma siis otsustasin , et see aasta ma kulin hoopis baalile . et see oli selline nagu nips , täiesti suvaline otsus . lihtsalt teadsin , et ma pean sinna minema ma lähen sinna ühe otse piletiga , ma müün Eestis kõik maha , enda ilusalongi rendi lõpetan ära , enda pisikese autokese , mis mul oli , müüsin enda , andsin enda asjad ära ja siis panin need asjad kohvritesse ja läksin ära , muidugi enne seda eelnes personaaltreeneriks õppimine intensiivselt , onju , raha kogumine ja ja siis ka Mokahbitiga niisugune nagu algus , et filmisin Eestis esimese programmi ja mul oli see hullumeelne idee , mis kõik mõtlesid , et oota , mida sa nüüd teed , sa ju ei ole veel mingi treenergi . et sa ei ole mingi IT-naine ka ju . sul ei ole ju raha ka ju . et mida sa nüüd siis tegema hakkad , hulluks saad läinud või ? ja siis ma ütlesin , et vist olen jah ja nagu läksin siis jah . kas sa siis miks sul just nagu onlainis tahtsid teha , sest enamus treenereid tegelikult ei tee Eestis nii-öelda noh , liigume sinna suunas . aga noh , me räägime nüüd ikkagi mingi seitse aastat , ei , mitte päris seitse aastat , mingi viis aastat tagasi on ju . et , et seda trendi nagu nii palju ei olnud , et aga kus , kus , kus sa nagu võtsid niši siis või , või kust see idee tuli ? jaa , ma märkasin , et Eestis sellist asja ei ole ja ma olin küünetehnik ja ma töötasin hommikul kaheksast õhtul seitsmeni või kaheksa siis mu kliendid küsisid mult , et kus sina treenid , kus sa selle aja võtad ja tegelikult ma treenisingi kodus mm. . et ma käisin hommikul , tegin kiire viisteist-kakskümmend minti jooksu , tegin kodus viisteist-kakskümmend minti trenni ja ma tegingi nii , et ma panin taimeri tööle , üks harjutus nelikümmend-viiskümmend sekki , kümme sekki puhkus , järgmine harjutus , et ma olin terve elu tegelikult sportlik olnud , et nagu sa tead , ma olin tantsija ka kunagi , on ju , ja ma tegin tai-boksi neli aastat isegi , isegi võistlesin m et selline spordi tegemine , see oli minu vaimsele tervisele nii oluline mm. . ja loomulikult füüsis siis ka näitas seda , ma olin kogu aeg nagu heas füüsilises vormis . ja siis minu kliendid küsisid , küüne kliendid , et kuidas sa oled sellises vormis , kui sa hommikust õhtuni istud mm . -hmm. Mm. ja ma , siis mul käiski mingi klikk ära , et oota , miks te nii ei treeni , miks te kodus ei treeni ja siis ma hakkasin otsima . see oli ka täiesti selline klikk , et okei okay, , et sihukest asja ei ole mm . -hmm. miks keegi seda ei tee , aga ma siis teen ja veebis sellepärast , et mulle meeldis hullult reisida yeah. . et isegi kui ma olin küünetehnik , siis ma reisisin üsna palju üksinda juba üsna varakult , et kui ma olin kaheksateist näiteks , kui ma mingi Soomes kurka korjasin ja raha teenisin , on ju , kolm kuud , siis kogu raha läks sellele , et ma saaksin minna siis reisima , on ju . ja ma arvan , et selle pisiku sain ma sellest ajast , kui ma olin väike laps , selline äkki mingi üheteistaastane , kümneaastane , siis ma ei tea , kas teil oli ka , aga minu ema kogus meile mingit raha mida me saame siis kaheksateistkümne aastaselt kätte , justkui mingi fond yeah, ja okay. , ja mu ema küsis mult , kui ma olin äkki kümne aastane , kuule , kas tahad seda kaheksateist aastaselt saada või ma hakkan sulle iga kuu andma natukene , et sa saaksid minna tädiga reisile . et mu tädi oli giid hmm. . ja siis ma olingi sihuke üheteist , kaheteist , kolmeteistaastaselt , isegi väiksem olen , käisin Kreekas ja Horvaatias enda tädi käest oli giid . et sealt võib-olla tuligi see reisipisik või see nagu see oli midagi , mis nagu tõmbas , ma tahan maailma näha , et ma et see oli , see oli mu elu kõige ägedam asi nagu , mida teha väikese lapsena . Hmm. ja siis tuligi see , et , et miks online'is teha , et siis see pakub mulle vabadust , et ma saan hmm. teha seda , mida ma armastan teha . ja samas ma teen midagi , mida ma olen teinud juba terve elu loomulikult hmm. . et see oli nii loomulikult , et ma ei mõelnud , et see isegi midagi erilist on hmm. . üks hetk ma lihtsalt mõtlesin , et miks te inimesed seda ei tee nagu hmm. . miks te lihtsalt ei treeni , miks te vingute , vaata . hommikul kakskümmend minti tehtud , vaata jaa yeah, , jaa , tegelikult , tegelikult on nagu aega , onju . minu arust Joe Rogan on ka oma podcast'is tegelikult väga hästi öelnud , et kui inimene ütleb , et ta nagu , noh , ma ei jõua trenni teha mm. , siis nagu öelda , et no okei okay. , lähed kohale , viis mütsa ikka sörkida jõuad yeah. . tõstad ühe korra hantli üles , paned tagasi , ikka tegelikult selle jõuad . võib-olla teed teise , võib-olla teed kolmanda ja trenn on koos , onju . aga huvitav oli see , mis ma , mis ma just äh, panin tähele või nii-öelda natukene peegeldus nagu hustler'i justkui ja sellise mingis mõttes ka võib-olla üksik hundi selline , kas siis nagu pisik justkui sees olnud , et ma lähen ise , mingis mõttes ma teen väga palju just üks üksinda , pidevalt nagu teen mingeid asju , noh , mis oled siit kurke Jaa. korjasid , küüned pikalt , et sa nagu kogu aeg tegid ja ma saan aru , et küüsi sa tegid ka ju tegelikult kooli kõrvalt , onju . ja Jaa, ma olin kuusteist , kui ma alustasin , jah . et , et väga paljud ju tihtipeale ei tee tegelikult kooli kõrvalt midagi , sest et see võtab ikkagi ka väga palju energiat , noh , õppida on vaja ja nii edasi ja nii edasi , on ju . et seda oli nagu , nagu , nagu väga , väga huvitav praegu vaadata , et see ei tulnud sul mitte täiskasvanuna , vaid juba täiesti väikese , väikese lapsega yeah. . ja yeah, ma märkasin ise ka , et korraks tuli lapse peal meelde , et mida me tegime siis seal kuueteistaastaselt . käisime trennis ja mõtlesime , et elu on tore ja , ja , ja siis aga, aga , aga , aga ma tulen korra tagasi selle ettevõtluse juurde , et , et ma saan aru , et ettevõtlus on ju siis nii-öelda üks nii-öelda sõiduk või paat või vahend , mida sa saad kasutada siis selleks , et reisida , saime õigesti ära . või sa mõtled ikkagi , et et , et tulevik või mis sa tulevikuperspektiivist üldse mõtled , et kas see ettevõtlus on midagi , mis sa tahad üles ehitada , mingid suured ettevõtted , mingid asjad või pigem jätta nii-öelda omaenda huviks ja lõpuks see asi ? ma ei ole mitte kunagi olnud mitte ettevõtja et väiksest saati kuueteistaastast saadik ma olen ettevõtja olnud , ma ei tea teistsugust elu . ma kasvasin üles niimoodi , et minu ema oli ettevõtja . et ma , ma ei tea teistsugust elu , kus vanemad käivad üheksast viieni tööl , ma ei ole kunagi seda näinud . et minu jaoks on olnud lihtsalt eluviis , et kui, kui ma teen midagi , mida ma teen hästi , siis ma saan seda anda läbi ettevõtluse edasi ja seda tegi mu ema ka , et ta tegi enda pubi , ta tegi enda valitorni restorani , küll ja. failis , mõtles okei okay, , mis ta uuesti tegi , nüüd tõusis püsti , ajas uuesti enda asja edasi . et ma arvan , et see on tulnud sealt , et ma nägin enda ema kogu aeg tegutsemas ja see oligi minule seeskuju , et tegutse , tegutse , tee ja , ja siis kui midagi läheb halvasti , ei ole hullu , tõused püsti te , teisiti te õppid ja nii edasi , onju . aga kuidas ma näen tuleviku mõttes ? ma näen , paljude jaoks ettevõtlus on see , et ma tahan enda firmat ja ma tahan seda suurt mingit hoonet ja kontorit ja ma tahan olla boss , vaata . et minu jaoks ettevõtlus on ikkagi , minu üks suurim väärtus on vabadus ja ma tunnen , et ettevõtlus ja iseenda elu eest vastutuse võtmine annab mulle vabaduse . et see on ka , mul on vastutus väga paljude noh , ma olen vastutav kõige eest , et mitte ükski teine nagu tööandja ei ole vastutav minu heaolu eest , vaid ma olengi võtnud selle täieliku vastutuse elada enda elu täpselt nii , nagu ma soovin elada ja vabadust selles mõttes , et ma ärkan üles hommikul ja ma saan valida , mida ma teen hmm. . et minu jaoks on see kõige olulisem , et kui sa küsisid ka reisimise kohta , siis praegu ma olen sellises kohas , et minu ettevõt- , et et kõik minu ettevõtlusega seotud tegevused peaksid siis kokku minema minu väärtustega hmm. . ja üks minu põhiväärtus on vabadus hmm. . kas sul on siis niimoodi kuidagi hooajati nagu see graafik , vaata , et kuidas su nagu igapäevaelu nagu välja näeb , on ju , mõnikord ma küsin ka inimestelt , et äh, mõnel on seal niimoodi , et äh, sõltuvalt ajast , ajast ja aastast ja mõnikord on rohkem tööd , mõnikord vähem , mõnikord on koolitajad ja nii edasi . aga kuidas sa nagu sättid oma või sead oma graafikut ? Uh -huh. millise nagu okei okay , väärtused on ju , aga uh , -huh. aga mis siis nagu ? tead , see on täiesti ajas muutunud yeah. . täpselt nii , nagu mina olen muutunud uh . -huh. et äh, on olnud aegu , kus ma tegelikult terve elu ma olen , mu närvisüsteem on olnud kogu aeg mingi võitlepõgenene nagu foonil lihtsalt siin üleval mingi tõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõtõt ja ma alles õpin seda , et praegu mul ei ole otseselt mingisugust äh, sellist äh, struktuuri teadlikult . et mu Mokafit väga hästi toimib mm , -hmm. ta on hästi sellise loodud , kunagi sai loodud selliste struktuuride ja plaanide järgi , et ma olen käinud kõik need etapid ka läbi mm -hmm. , kõiksugu turundusplaani tugevalt , ma olen need kõiksugu sellised nurgakesed ära katsetanud aga praegu ma olen selles kohas , kus ähm, , kus ma ikka kogu aeg küsin endalt , et kas see , mida meie teeme , läheb kokku minu väärtustega mm . -hmm. ja kui ei lähe , siis ma natukene mudin jälle siis sinna õigele rajale , et ma näen seda ettevõtlust hetkel nagu Mokahviti silmis ja üldse kõikides asjades , mida ma teen , justkui nagu mingit tantsu mm . -hmm. et , et see peaks ikkagi mm, , see peaks ikkagi minuga , minu muutustega kaasa muuta ja ma olen märganud seda , et kui minu ettevõte ei muutu , et kui mina muutun ja minu ettevõte ei muutu mm , -hmm. siis minul kaob huvi ära . ja siis ma pean nagu võtma pausi , et ahaa . sul on varem juhtunud seda või ei ole ? muidugi on , jaa . et siis ei ole see , et ah , nüüd ma lõpetan ära , mulle enam ei meeldi , vaid ma olen õppinud nüüd seda tegema , et ma istun maha ja vaatan , et okei okay, , et, et , et kuidas ma saan samat asja teistmoodi teha . natuke teistsuguse lähenemisega , et see läheks mu väärtustega kokku . Mm. Mm -hmm. et see , et seesama põhimõte , mida ma loen vähemalt välja , et , et selles on nagu ära visata kogu aeg asju mm . -hmm. Uh, nagu meil see tarbimiskultuur on , siis pigem okei okay, , teeme paremaks , fix ime mm , -hmm. mudime ja nii edasi , onju . ja või siis noh , ma toon näiteks näite , et kui mina olen arenenud inimesena mingis suunas , et minu vanad väärtushinnangud enam ei kehti mm . -hmm siis , aga ettevõte on ehitatud vanade väärtushinnangute peale mm , -hmm. siis , siis läheb vastuollu , siis ma ei taha seda teha ka , vaata mm . kuidas -hmm. sa kontrollid seda või kuidas sa aru saad , et ka, kas sa vaatad sedasama nii-öelda plaani , mis sa oled koostanud ja võrdled siis omaenda väärtusi sellega , mis sa oled siis nii-öelda mm -hmm. välja kirjutanud või seadnud või on see lihtsalt tunde pealt või ? tead , mina tegutsen hästi tunde pealt , ma tunnen enda kehas ära , kui mul tekib selline vastuolu et ma ei taha teha nagu, , oh, see ei ole mina , see ei ole õige mm . -hmm. ei ole õige , midagi peab muutma mm . -hmm. ja mida rohkem ma vastu hakkame , mingi ei , tee ikka , siis ta halvemaks läheb olemine , seda vähem ma seda teha tahan mm . -hmm. ehk siis ma olen märganud ajapikku ikka selle järgi , et kui hea meelega ma enda tööd teen , et praegu märkan üles , ma olen väga excited nagu kõikide projektide osas , mis Mokafitis on ja kuhu me liigume mm . -hmm. aga mingil hetkel oli küll see , et natukene jäi maha ja ma usun , et kliendid on ka seda märganud et äh, mingitel hetkedel , kui ettevõtlus või see mokafitt on jäänud maha , ma mõtlen selle all näiteks , et kui mina olen rohkem holistilist äh, eluviisi hakanud harrastama ja ei ole enam nii ratsionaalse mõtlemisega toitumise ja treeningu koha pealt , siis ma ei saa enam sellest rääkida ka , sest see ei ole nagu , ma olen juba teistmoodi , midagi uut ära õppinud ja mis seal rohkem äh, resoneerub , minuga , või mis , mis resoneerub rohkem sellega , et ma tunnen enda kehas , et see on tõde siis mm. ma ei saa seda vana nagu asja enam nagu inimestele ette anda , vaata mm . -hmm. et hambad ristis ei tööta ju ? ei , ei tööta mm . -hmm. tahtsingi , tahtsingi võib-olla seda korra puudutada , et äkki äh, sa oskad äh, mõnda näidet tuua , näiteks äh, , kus on olnud mingi olukord , kus äh, sa näedki , et äh, see nagu kuidagi , see suund või see põhiväärtus nagu ei tööta enam et nagu teeks midagi muud , et kas oskad nagu mingid näidet ka võib-olla tuua , siis , siis ma ise tunnen , et siis ma võib-olla nagu mõistaks natuke paremini mm, , mis , mis mm -hmm. sa selle all mõtled ? no ma võin kah kaks näidet tuua , et üks sellisest vanemast ajast , kunagi selline kolm-neli aastat tagasi , et mina olin hästi seda usku , et kaloraaž , makrotoitained on põhiline asi , kui inimene tahab kaalust alla saada mm. . kui sa järgid kindla arvuga kaloraaži , makrotoitained on nii , nagu soovitatakse , siis ka all langeb ja , ja olin hästi selline toitumiskavade usku ka mm -hmm. . kuni mingi hetk ma sain aru , et tegelikult see ei ole nii must ja valge , et kui ma hakkasin enda maailmapilti laiendama läbi Ajurveda rohkem mm , -hmm. mõistma , et inimeste kehad on erinevad ja kuidas omastavad toitaineid erinevalt ja mis ajal , mis toite tahavad süüa , siis ma sain aru , et me ei saa toitumiskavasid või toitumissoovitusi anda nagu selle varasema info põhjal , vaid et me peame noh , et see ei ole nii must ja valge mm , -hmm. et iga inim- , et , et ja siis see pigem , eks ma olen alati tegelikult olnud seda , seda või nagu uskunud seda , et iga inimese keha on erinev ja iga inimene peaks ikkagi läbi enda kogemuste leidma selle viisi , mis talle tegelikult sobib . aga aina rohkem ma hakkasin mõistma seda , et , et see on tõde , et , et ma ei saa anda mingisugust informatsiooni , mida inimesed saavad võtta tõe pähe , et oo oh, , tema ütleb nii või mingi treener ütleb niimoodi , onju nii , ja siis äh, näiteks , kuidas peab treenima , et mina peaksin ka siis nii tegema mm . -hmm. et aina rohkem ma olen siis toonud sisse seda , et , et ka enda väljakutsetesse , mida ma ütlen , et need on poolenisti nagu mingid kursused mm , -hmm. et kuidas inimesed siis päriselt saaks enda kehaga kontakti ise ja saaksid aru , mida nende keha vajab . et nad ei peaks siis toetuma treeneritele , vaid nad saaks toetuda enda teadmistele , enda sisemistele teadmistele , kui palju süüa , mida süüa , kus süüa , kuidas treenida . et see keha , kehatajude suurendamine nagu on tulnud näiteks sisse , jah . päris huvitav mul Saamel on see , et ma tahaks oma kõhu ümbermõõta natuke vähendada , aga kaalus alla ei tahaks võtta , et, et mm -hmm. kas peaks siis nagu nii-öelda mõtte ja , ja kehatasand , tunnetuse tasandilt siis lähenema või peaks siis ka laurand ? mina usun , et kõik jääb käsikäes . Mm -hmm. ma ei usu , et on üks , ma usun , et holistiline lähenemine ja ratsionaalse mõt- , noh , ratsionaalne mõtlemine siis , võime niimoodi öelda , või mm -hmm. et need nagu lähevad kokku mm . -hmm. ma usun , et kõik jääb ikkagi um, käsikäes . ma ei usu , et üks äärmus on õige , teine äärmus on õige . et siis , et siis uh, sealt saab ka ju nii teha , et uh et mitte võib-olla , võib-olla sa seda mõtlesidki , et nüüd , kui mu suund muutub , siis see ei tähenda , et ma seda vana asja ei peaks ju enam nagu pakkuma , sest et võib-olla mõnedele inimestele see väga sobib ja toimib . on ju , et ma võin ka nagu muutuda lihtsalt ainult paindlikumaks ja paindlikumaks . noh , nagu see , see on , see on niisugune noh , debatt , et meil , meil käis ka üks siin see treener on ju mm -hmm. , Sten Põldsamma , jah , on ju mm , -hmm. et et nagu , kui sa täna üritad nagu tervislikult toituda ja treenida , siis nagu see info suurus , mis sul nagu internetist tuleb , on sihuke , et siis sa mõtled , oota , mida ma tegema peaks . kas Liiga ma peaks palju, vegan olema ? kas ma peaks ainult liha sööma , carnivore , mingid kõik vahepealsed levelid ja seal on nagu nii palju seda information'it , et nagu tekibki nagu üleküllus . Yeah. et ma ei tea , mida teha , onju . ja siis mul tekkiski see , et , et siis ei olegi lõppude lõpuks olemas nagu õiget või valet . on olemas lihtsalt väga paljud erinevad suunad , mida läbi katsetades siis inimene ju saabki aru , mis yeah. . ma tahtsin küsida , et sa mainisid , Ajur äh, , oli Ajur Veeda , onju äh, . Yeah. kuidas sa selleni jõudsid ? kas see tuli paalilt , kas see tuli lihtsalt läbi aja mm. või , või , või sa kohtusid kellegagi , kes sulle jagas mingid mõtteid , ideid ja nii edasi ja nii edasi . ma lõpetaks selle mõtte ka ära äh, , mm -hmm. seda , et läbi katsetamist ja tegelikult inimesed jõuavadki läbi katsetamist selleni , mis neile tegelikult sobib , on ju mm . -hmm. et informatsioon võib olla nagu , aga kui me katsetame enda kehaliselt , me ei ole läbi teinud , me tegelikult ei tea , vaata , iga asjaga elus , on ju , ettevõtlus ka . et kuidas asjad toimivad , keegi võib öelda mingit infot , me ei saa seda uskuda , kui me seda ise ei tea mm , -hmm. on ju . et see katsetamine on hea , hea , et sa selle väl katse-eksitusmeetod . no jaa , ja paljud kardavad , vaata , fail'e , sellepärast ei julge katsetada , onju . jaa , jah . see on , see on , see on , see on väga huvitav , et ma arvan , see on , ma arvan , see on nagu põhiasi mm , -hmm. et inimesed kardavad eksida , nad kardavad seda . mul oli kellegagi just , vist English'ist oli väga suur vestlus , aga judgement'i mm. . Ta... hinnangute andmist . jah , siis kardame , mida keegi teine arvab , täiesti mingi noh , mis tegelikult ei ole nagu absoluutselt vahet . aga äh, tulles tagasi Jorveda juurde , kuidas ma sinna jõudsin , läbi enda terviseprobleemide , ma ei , nüüd tagasi vaadates ma saan sellest aru . aga mul olid endal väga suured terviseprobleemid ähm, mul oli väga jõhker kõhukinnisus <laughs> , mm, mm. nagu lihtsalt nii jõhker kõhukinnisus mm , -hmm. et ma ei suutnud elada enam sellega okay. , ma ei suutnud eksisteerida , sest mul oli väga halb enda kehas olla mm . -hmm. ja , ja ma pidin selle lahenduse leidma . ja mul ei olnud menstratsiooni aastaid mm. , nagu noh , naised , kes kuulavad kes on näiteks väga palju ületöötanud , väga palju ületreeninud , võivad sellest aru saada . et niimoodi ma elasin aastaid , on ju , väga tervislikult hmm. . Enda keha lihtsalt ei funktsioneeri , on ju . kuni lõpuks ma jõudsingi sinna punkti , et ma lihtsalt ei suuda enam olla hmm. , sest mul on lihtsalt valus olla ja mul on ebamugav olla enda kehas , mul kogu aeg olid kõhupuhitused kogu aeg oli nagu mingi õhupall raske olla mm. , väliselt ei paistnud , väliselt oli kõik hästi ju mm , -hmm. aga see , kuidas ma ennast tundsin , oli väga halb . ja siis ma arvasin jah , et küll mul on see toidutaluumatus , küll mul on see toidutaluumatus , see toit ei sobi , kuni lõpuks siis jõudsin Ajurveda doktorini ja me läksime hoopis sügavamale ja käisin ise selle teekonna läbi , need kahekümne ühepäevased panchakarmad ja mitu tükki nii Paalil kui Indias ja õppisin läbi siis enda kogemuste kui ka läbi siis erinevate koolituste , kuna kuna ma hakkasin nägema esimesi nagu edusamme , et mu enesetunne läks paremaks , mu nahk läks paremaks , mu energia läks paremaks , üldine tunne kehas , seedimine läks paremaks , võttis kuid aega mm . -hmm. aga , aga ma jõudsingi jah , selline poolteist aastat tagasi , esimest korda ma kuulsin joogaõpetajal treeningul selline kaks pool aastat tagasi Jairo Veedast . Mm -hmm. ma mõtlesin , mida kurat , mis asi see on ? It doesn't make any sense nagu . Fugaasi . ma olin mingi voodoo värk , vaata mm . -hmm. see pole nagu normaalne , mida ta ajab <laughs> ? et ma olin nagu nii kastis kinni nende mõtlemisega veel . aga kui ma hakkasin laiendama või kuidagi nagu rohkem enda mõtlemist äh, laiendama , et okei okay, , et noh , et mul ei ole nagu mingeid võimalusi enam , siis äh, Ajurveda aitas mind ja ma olen terve , nagu . Ja. nagu ma olen terve mees , nüüd mu hormoonid on korras mm -hmm. ja mu seenimine toimib <laughs> mm. <Wow. laughs> ja, see on... et... Te . jaa , et tegelikult on nagu , ma ei jaa, tea , mul , mul on küll seda nagu suht , suht amazing , amazing kuulda cool, , et sa siukse , esiteks , et sa jagasid sellist asja , onju , julgesid jagada praegu ja , ja see , et sa tegid , sest ma eeldan , et sa pöördusid arstide poole ka . jaa , ma käisin kõik suguarstid läbi , mul kadus täielik lootus , sellepärast et mm -hmm ma väga sügavale siia ei lähe mm . -hmm. Äh, aga mul tekkis lausa trots mm -hmm. selle peale , mida mulle soovitati , mingisuguseid ravimeid , mingisuguseid beebipille . ma ei tea , söö beebipille ja siis sul on fake päevad nagu tekitame sulle need tehislikult aga lo , aga loomulikult seda ei ole . ehk siis ei mindud minuga selle tuumani , ma ei tea , kas siis ei osata või seda nad ei teegi , aga Ajurveda doktorid , me läksime tuumale , me läksime ka emotsionaalsele tasandile , läksime nagu energeetilisse . Ka, et , et nad , nad lähtusid minusse kui tervikusse , mitte ainult sellesse , et , et söö mingite reeglite järgi ja söö neid tablette , vaata mm. . sest ma olin täiesti , et ma ei taha mitte ühtegi ravimit süüa , et ma usun taimedesse ja ma saingi läbi siis erinevate taimede , erinevate siis ähm, ähm, praktikate äh, , enda toitumise muutmise lähtuvalt enda kehatüübist . Enda tervise korda . ja siis mul tekkiski huvi , et ahhaa , et tegelikult mul olid ikkagi aastaid , oli kõhukindlus ja kõhupuhitus ja , ja sellised probleemid , aga ma arvasin , et see on normaalne . aga alles siis , kui see läks nii hulluks , et mul oli väga halb enda kehas olla , hakkasin ma alles aru saama , et aga ma olen ju kogu aeg nii elanud ja see ei ole normaalne . ja nüüd ma mõtlen , et appi , aga kas niimoodi saabki kela... , noh , et mul ei olnud aimu aastaidki , et tegelikult keha saab hästi funktsioneerida ja see on ja. nagu kingitus . Yeah. see on väga huvitav , sa mainid kingitus , see on äh, sõna , millele eesti keeles on nagu siukest raske nagu sügavat tähendust nagu külge panna , aga kihvt , onju . aga ma korra hüppan natukene teise nii-öelda nurka , et kui see sa saaks ajas tagasi minna , ütleme viis aastat , kümme aastat tagasi , onju , kus sa just alustasid siis , põhimõtteliselt hakkasid tegema kooli kõrvalt tööd panid hullu nii-öelda , vaatad , okei okay, , ema teeb seda , ettevõtlus peakski ju nii käima , et ma annan nagu hagu ainult , on ju . siis , mida sa teeks teistmoodi ? aga selle sama , et aga sul on üks klausel , et sa ei , sa ei tea neid äh, ajurveda asju ega neid praktikaid ma ei teeks midagi teisiti . ei teeks midagi teisiti ? ei okay. , sellepärast , et muidu mul ei oleks praegu neid teadmisi või oskusi või kogemusi mm . -hmm. et ma päriselt ka ei teeks midagi teisiti . ma usun , et me valime ikkagi mingid rajad või mina inimesena valin , kõik , ma usun , me valime mingisugused rajad põhjusega mm -hmm. ja ma olen ikkagi valinud need rajad läbi selle , et kuhu mind tõmbab . alati , et see , kuhu mind tõmbab , ma olen läinud isegi kui , et see , kui see tõmme või see koht , kuhu ma olen pidanud siis minema , kas siis vahetanud riiki , kas siis alustanud nullist midagi täiesti uut , tulnud , kolinud tagasi nüüd Eestisse mm , -hmm. teinud hästi ebaloogilisi otsuseid , onju , inimesed mingi , mis asja sa valid mingi detsembrikuu , et tagasi Eestisse kolida <laughs> ? mingi ma ei tea , mind tõmbab , tühistasin mingi unistuse äh, selle , ma sain ühele retriidile Peruusse ja ma tühistasin ära , ma ütlesin , ma ei saa minna , ma pean koju tulema . et nagu ebaloogilised otsused , mis ma olen teinud ka noorena , on ikkagi nagu põhjusega olnud ja tänu sellele , sellele on mul päris hea nagu kogemuste pagas mm. . kas ja sa vartunud. oled niisugune , kogemuse pealt annad äh, asju ka edasi nii-öelda läbi Mukafeti ja kõige muu ja sul on ju seal treenerid ka tegelikult on ju , erinevates valdkondades , miks sa oled nad kaasanud sinna on ju mm. ? no kogemuse pealt , aga tegelikult ma olen päris palju õppinud ka . Mm. Mm -hmm. nii et teooria ja hea praktika kokku siis nii-öelda annab . okei okay, , aga , aga kui sa vaatad nüüd äh, nii-öelda tuleviku suunas , onju äh, , ma tean , et sa , et sul on äh, , jagasid kunagi siis äh, , et sul on üks krunt , kuhu sa tahad siis talu rajada . siis mul tekkis kohe küsimus , et äh, , et eestlased ju tahavad minna täna linna ja saada tippspetsialistiks või ettevõtjateks või olümpiavõitjateks või , või suurteks saavutajateks , kes see tahab talu sinna <laughs> <laughs> rajama ? nii-öelda , et , et mul, siis mul kohe tuli see , tuli see , ma ei tea , kas sa mäletad eesti keele kirjanduse tunde , Tõde ja õigus ja nii edasi ja nii edasi , tuli pähe , et noh , hakkame siis neid kive tassima ja mis seal ikka on ja kraave rajama , aga miks just , miks just siis talu ja , ja Eesti mitte siis , ma ei tea , Sitsiilias või nii-öelda , noh , seal on ju ka mm -hmm. igasuguseid istandusi ja viinamarjaga neid kohtas ja . jällegi sama vastus . tõmbas koju , tõmbas lihtsalt see tunne , jah , mul on seda krunti vaja sinna metsa sisse , jah , ma tahan talu ehitada enda tuleviku abikaasaga ja saada enda lapsed Eestis . ja tahaks lihtsalt nautida seda elu lihtsust mm . -hmm. et ma olen olnud ma ei tea , jutumärkides kodutu , reisinud siin ja seal mingi viis kuud , elan ühes kohas , neli kuud teises kohas , kolm kuud teises , seitse kuud , noh et ma olen seda teinud nii kaua mm. ja mul ei ole olnud niisugust enda baasi , et iga hea asjaga tulevad ka tegelikult miinused , on ju . ja lihtsalt oli see tunne , ma tunnen hästi suurt ühendust üldse Eesti loodusega ja metsaga ja , ja pärimusega ja , ja sellega , et tahaks enda toitu ise kasvatada mm. tahaks mm -hmm. võimalikult puhtalt puha , puhast toitu tarbida , tahaks rahulikult elada , nii et närvisüsteem all tunneks ennast hästi mm , -hmm. et ma ei usu , et või mina ei näe küll ennast niimoodi seal rügamas ja , ja piinlemas , ma pigem näen seda , et , et issand , ma saan teha seda , mida ma tahan teha mm . -hmm. et mulle ei meeldi väga olla rahvarohketes kohtades ega , ega sellise nagu sagimise sees , ausalt öeldes mm , -hmm. nagu müra sees et see , see Paali , kus sa siis olid ka päris pikka aega , et äh, ei armunudki selles mõttes ära , et Eesti , tunned , et Eesti on ikkagi see koht , mis , mis on nagu sinu kodu ? jaa , muidugi mm . -hmm. ma tunnen , et , et kõik me eestlased oleme põhjusega eestlased mm . -hmm. ja sellepärast ma ei ole kunagi äri inglise keeles ajanud ka mm . -hmm. ma olen kuidagi öelnud , ma olen eestlane , ma olen sündinud eestlaseks siia kehasse millegipärast . mul on see eesti keel antud , meil on väga eriline minu meelest väga eriline koht , kus elada , meid on nii vähe mm . -hmm. et minu jaoks Eesti on selline nagu müstiline paik , et kui me läheme , veedame aega metsas või . Paides <laughs> . <laughs> või äh, pimeduses praegu , ma nii naudin seda hmm. , seda vaikust ja pimedust ja sumedust , ongi aeg ja koht , kus nagu olla endaga . ja, ja. ja Eestit , kui ma olen reisinud üsna palju , siis eestlased ikkagi minu arvates on üsna sügavad inimesed . Mm -hmm. et ei ole väga palju seda nagu mingit crap'i , üleliigsed mingi how are you , mida sind ei huvitagi . jah , see fake , fake niceness või kuidas iganes , jah . no jah , see on , see on juba kultuuri vist erinevus ka , et . usakate jaoks , kuna me ka ikkagi ju suhtleme päris palju ja, , siis nagu nad näevadki , et sellised nagu mõnikord tuimad , kuigi tegelikult nagu minu jaoks on jumala normaalne olek , ma olen mingi mm -hmm, normaalne nagu yeah. , aga kui , kui sa oled nagu USA-s , siis sa ütled , okei okay, , normal , nad on mingi noh , nagu , et ma tahan it's... mingit emotion'it sult nagu siukene more over the top . Please on, praise see. me . niisugune maitset . jah , sellega ma olen kiidan. nõus , et ma arvan , eestlased tunduvad paljude inimeste jaoks siuksed tuimad . aga eestlased ei kiida ka väga teineteist no. , on ju yeah. ? ebamugav yeah. . mina ikka kiidan ja mind ka kiidatakse ah. . Enda sõpru ikkagi ei taha . nojah , aga nagu noh , vaata see on nagu üldiselt , et kui sa mingi noh äh, , okei okay, , ma Itaaliast võib-olla ei saa näiteid tuua , aga aga USA-k- Itaaliast kindlasti ei saa , et vähegi , kui ma seal käinud olen , aga aga mulle nagu , ma arvan , mida Kris vaata mõtles , on see , et mulle tundub , et näiteks kui eestlane räägib midagi , et ta saavutas midagi , siis kindlasti inimesed ongi eest erinevad , aga meestlastena nagu mulle tundub üldiselt loomupäraselt ei ole nagu omg oh , päriselt või ? me oleme nagu pigem kui mingi , normaalne <laughs> . ja siis ma lähen koju , ei noh , suht- , sa oled nais nice, , väga nais nice, nagu kuulda . siis ma lähen koju , siis ma ütlen mingi nagu, , noh , ütled oma , ma ei tea , partnerile või kellegile iganes . ma olen päris nagu , noh , siis seal nagu hakkad nagu natukene seda rohkem välja elama , et mulle kuidagi tundub , et loomapärast meile ei meeldi , kui meid üle kiidetakse , et mis sa seletad Aga nii palju , too much , noh , sihuke mm. . Eestist . võtame rahulikult . võtame rahulikult , me ju muretseme . p kui ma räägin üldisest tasandist , et mulle, mulle lihtsalt tundub , aga kindlasti ja on . ja ma olen ka märganud , et , et kui keegi tuleb , ütleb , vaadake nagu , et just saavutasime selle nagu eesmärgi ära mingi , ma ei tea , ettevõttes on ju , ja nii edasi . või läheb nii-öelda oma partner ette , ettevõtte partnerite juurde , et vau , me tegime just sihukese asja , vaata , selles kvartalis ära nagu . siis partnerid on mingi , no tore , aga , on mm. ju , noh , et tekib nagu see ma ei tea , kas on see on niisugune väike kadeduse pisik või ma tahan naabris parem olla , onju , noh , võib-olla mingid vanad , need . ma arvan , et tulevad kuskilt jah , nagu sügavalt-sügavalt , sest et me vaata , kui alles hiljuti pidid kõik väga käima ringi , kedagi ei saa usaldada . kedagi ei saa usaldada mm -hmm. . kunagi ei tea , kes tuleb ja ma ei tea , tahab halba teha , onju mm , -hmm. et tegelikult see on ju meie perekonnaliid , nendel see ei ole väga kaugel mm . -hmm. me oleme olnud ju ka noh , no mitte päris väga paljude autos. võimude , võimude ja. all ja see tuleb sellest , et mul oli ka kellegagi hästi huvitav vestlus , et mulle ka nagu samamoodi tundub , et kui sa võib-olla kuskil idariigis tuled väga uhke autoga , väga fancy asja ja siis inimesed on , vau . aga Eestis sul on nagu see , et mida ta skeemitab <laughs> . nagu , nagu eestlane on kohe sihuke , okei okay, , kust ta nagu liiga kasu võtab , et ta nagu siukest elustiili elab mm. . vaata , see koht on ka see , et me inimesed ikkagi ei , peame nagu enda suurust aktsepteerima ise mm -hmm. ja julgelt siis väljendama , jah , ma saavutangi selle , jah , ma olengi selles hea , jah , ma teengi seda ja samamoodi , kui me tahame , et keegi meid kiidaks , siis ise täiega kiitma ka . et kui te mõtlete nagu , et kas te ise täiega kiidate või , või keegi nagu sõber tuleb kuule , vaata , et et täiega nagu hästi lähen , ma sain endale selle auto lubada , vaata , et mm -hmm. siis ka nagu täiega kaasa elada ise , onju , et mis ma olen ise aru saanud , et tahaks , et inimesed naerataks , onju , davai , ma pean kõigepealt ise naeratama , vaata mm . nagu -hmm. kui ma kuidagi üritan selle järgi elada , ma märkan ise ka seda , et kui mida vähem mina naeratan või mida vähem mina kiidan , siis seda vähem tehakse seda ka minu vastu üldiselt mm . -hmm et muutust hakkab , muutused algavad ikkagi iseendast , enda seest . ma usun küll , jah hmm. . kui äh, sa mõtled järgmisele aastale , sest et me , meil on niisugune turbulentne aeg , siin on jah , ettevõtlusmaastikul ka ja , ja üleüldse äh, noh , majanduspildis äh, . kuidas sina valmistud äh, või oled äh, alati uue aasta nii-öelda plaane ja eesmärke nagu seotud , sest ma saan aru , et praegu sa vaatad suht flow pealt on ju , aga , aga üleüldises pildis , et . no mul on suunat. ikkagi plaanid ja tegelikult Moga Fitis on tiim ka , et , et , et meil kogu aeg nagu toimib see , me teame , kuhu suunas me liigume mm, . mul on ikkagi numbrilised plaanid ka , et kui palju me tahaksime suurendama , suurendada kliente , kui paljude klientideni jõuda , aga ma kuidagi usun seda , et mida rohkem panen mina sisse , seda rohkem ka või nagu autentselt panen mina sisse mm -hmm. ja mida rohkem ma olen enda teel , siis tegelikult loomulikult tulevad ka need kliendid mm -hmm. ja see on kogu aeg niimoodi olnud olin ma küünetehnik , olen mokafitt , et ja mida vähem panen mina sisse mm, energiat , seda vähem ka kliente on mm. . nii et jah , et kui ma hakkaks isegi nagu mingi hullult push ima , aga see ei tule autentsest kohast , onju , siis ega see tegelikult ei aita , et olen proovinud mm . -hmm. kas äh, , ma korra mõtlesin minna natukene tagasi , kui sa rääkisid mm -hmm. sellest , et , et sa mainisid , et et äh, selle mocafitiga sul nii , et sa nagu ikka tunnetad ja kui mulle ei meeldi , ma nagu midagi mudin ja... , onju . kas sa näed äh, või oled ette ka näinud et, , äh, et mingil hetkel on nagu see , et äh, , et okei okay, , ma tunnen nagu nii , aga ütleme nii , et võib-olla ettevõttes on ka juba piisavalt palju inimesi ja piisavalt suur . ja ettevõte kuidagi mõtleb , et okei okay, , me mõistame . aga me näeme , et see ei ole ikkagi viis et kas sa oled nagu selle peale ka iseenesest mõelnud , et , et lasta nagu neil endal orgaaniliselt kasvada , nendel inimestel , või sa pigem praegu oled ikkagi tunnetanud , et ka hästi palju minu , minu käe järgi nagu , nagu tegutseda ja käituda ? noh , algusfaasis kindlasti mm. , aga lihtsalt võib-olla tuleviku mõttes . no oleneb täpselt sellest , kuidas , kuidas äh, ma tunnen , et millal on aeg lahti lasta mm. ja millal on aeg nagu täiesti uues suunas edasi liikuda sest tegelikult praegu ka näete , et meil on kuus treenerit mm , -hmm. meil on hoopis erinevad mul, , mulle , mulle meeldib öelda , et see on nagu supipott , on ju , ja siis seal on erinevad nagu mingid maitsed sees , et iga inimene toob oma maitse kokku ja siis see on juba laienenud ära minu pealt , et mina ei ole enam nii väga see põhiline treener mm , -hmm. et meil on ka teisi treenereid , kes annavad oma väärtust , igaüks annab oma nagu maitset klientidele , aga mm, et kas minu jah , et kui on aeg nagu minna lasta sellel omal ajal , siis ma teen seda mm , -hmm. et praegu ma ei tunne veel seda ja , ja mina ikkagi mm, olen see inimene , kes hoiab seda laeva , nagu ma pean seda ikkagi nagu juhtima , et kui mina selle juhtimise ära annan , siis see ei ole enam see mm , -hmm. siis see on midagi muud mm . -hmm. et mitte , et halvem või parem , aga kui üks hetk mina otsustan , et mina ei taha enam seda juhtida mm , -hmm. siis see ka muutub , onju kui palju sa kaasad oma , oma treenereid juhtimisprotsessisse ja , ja , ja , ja kui palju sa küsid neilt ideed , siis ma saan aru , et teil nii-öelda , sinu jutust peegeldab või kumab mulle , et teil on päris hea sünergia sel tiimis mm . -hmm. no ma alati küsin inimeste nõu , kes meil on , näiteks kes on , kes on siis nagu turunduses või kes on siis IT poolel isegi , meil on hästi lahe IT-tiim ka , nagu IT-inimene niisugune peainimene seal ja siis äh, treeneritel samamoodi , et treeneritel ma küsin alati , et kuidas nemad saavad väljendada nagu enda seda , noh , mis nende sees on mm. . ehk mina kunagi ei ütle neile , mida nad peavad tegema mm. . ma küsin , et aga mida sina tahad äh, tuua , mis maitsed ma sina tahad siia tuua mm. ja siis nemad jagavad mulle , nemad loovad enda programmid , nemad loovad enda selle äh, väljend- , väljenduse ja ma ütlen , et aga noh , ma olen alati neid usaldanud yeah. . et davai , filmime sisse , sa oled sina . ja ma tahan , et sina oleksid siin , annaksid ennast edasi , mitte , et mina mudiksin sind kuidagi , vaata yeah. . kuidas yeah. sa , kuidas sa leiad erineva ala peale treenereid , et kas sa pigem oled mõelnud , et okei okay, , nüüd on mingi tantsuvärk sinna vaja lisada , nüüd mm -hmm. on mingi lapseootuse värk vaja sinna lisada ? okei okay, , aga nüüd tantsuvärk on siis ongi see , et Mm, tantsu värk ja naljakasõnaga , mm -hmm. et äh, , et kust ma nüüd leian mingi täpselt selle ala peale või siis mul ongi , et tants okei okay, , aga siis ma võtan mingi inimese ja see , mida ta oskab , siis selle ma suunan või kuidas sul see mm. treenerite või mingisuguse tiimi nii-öelda värbamine või otsimine või kas see on ka nagu hästi orgaaniliselt juhtunud , et kohtud ja kuidagi niimoodi või kuidas sul see protsess tavaliselt töötab ? see on olnud hästi huvitav ma alati , kui ma olen otsinud näiteks treenereid , siis ma panen kuskile postituse , ma panen neile nagu ülesande . et tee see ära , see ära , see ära , täpselt selleks kuupäevaks , selleks kellaajaks saada email . üldiselt kahekümnest inimesest kaks inimest täidavad neid soove minu poolt . see teeb nagu otsustamise väga lihtsaks , sest inimesed ei pea kellaaegadest kinni . kuidas ma töötan inimesi , kes ei pea kellaaegadest kinni ? nagu kuupäevast kinni ja ei vasta nagu küsimustelegi vaata mm . -hmm. <laughs> et siis meil ei ole nagu millestki rääkida <laughs> . <Yeah. laughs> ma ei tea , kas teil ka kogemus yeah. sellise asjaga on <laughs> ? tegelikult väga , sellepärast et noh . sadu ja sadu intervjuusid on all , et kui mitte tuhat , ma ei tea , kas päris tuhat on , aga . ei , töövestlused tegelikult jah , täpselt samamoodi , et kui . erinevatel positsioonidel to . toon lihtsa näite , et täna peale esimest vestlust , kui meil on , et aru saada , mis on meie ettevõtte väärtused , mis on inimese väärtused , mida me täpsemalt teeme , kas seal nagu on mingeid klappi , on ju , logistika ja kõik nagu muud asjad ka . aga kui me annamegi ülesande , mida kodus teha , on ju , siis mul on näiteks niisugune tava , et , et ma isegi nagu ei ütle sulle timeline'i . ma küsin , et millal sa saadad mulle . ja nüüd , kui tema ütleb mulle näiteks kolmapäeval , ütleb ma saadan reedeks sulle . siis ma juba natukene mõistan , et okei okay, , ta tahab tegelikult kiiresti ära ta teha selle ja ta , ta võib-olla tahab seda mm . -hmm. mõni võib-olla puhtalt selle lause põhjal leiab , et mul on nagu see ja teine ja kolmas ja siis võib-olla nagu mingi järgmise nädala jooksul äkki ma ütlen , ütle mulle kuupäev . no ma saadan sulle järgmise nädala neljapäevaks mm . -hmm. ma panen järgmine nädal neljapäev kirja , ülesanded on need ja täiesti basic asi , kui sa mulle neljapäevaks ei saada , siis sa ei teinud seda ülesannet ära mitte mitte , et mida mina sulle ütlesin , vaid sinu , sa ei teinud seda ülesannet ära , mida sa ise ütlesid , et sa teed , ehk mm -hmm. siis nagu mingis mõttes su sõna ei maksa mm . -hmm. ja ongi nagu nii lihtne . seal yeah. ei ole vahet isegi , mis kvalifikatsiooniga inimene on , et yeah. see on nagu , ta võib yeah. tippeksport olla või täiesti nagu roheline leht , et seal ei ole yeah. . seal on jah , et aga meil on jah , sihuke huvitav mm , huvitav -hmm. , hästi on... lihtsaks teinud selle mm -hmm. protsessi , ütleme nii . just yeah. , mul on sihuke küsimus , et Mokafit , seal on erinevad teemad mm, , natukene ma siis tean , onju . kas sa oled näinud seda ka visiooni mõttes , et ütleme nii , et äh, Mokafiti alla kuulubki näiteks mingisugune , ma ei tea , toome täiesti suvalise näite äh, , võistlustantsuklubi nagu selle brändi alla . et seal Mokafiti all näiteks tehakse äh, võistlustantsutrenne näiteks . Hmm. nagu niimoodi spetsiifiliselt . oled sa niimoodi ka mõelnud või , või otseselt mitte või ? ma ei ole mõelnud , jah . ma ei vastanud su eelmisele küsimusele ka . et kuidas , kuidas need inimesed minuni on jõudnud vaata ah, . sa ütlesid , jaa , meil läks sealt edasi , sa ütlesid , et sa teed selle postitusega , kas ja. seal on jah , mingi muu viis ? aga see on olnud täiesti uskumatu . vestluse käigus tunnetuslikult nagu hmm. , ahhaa , davai , hakkame siis tööle , järgmine nädal filmime sisse , pole kohtunudki inimesega hmm. . lihtsalt nagu sobib , aga olen teinud ka ühe vale otsuse , kaks valet otsust , kus ise tunnet ei usaldanud . ja siis sain aru , miks noh , oleks pidanud usaldama , ehk siis läbi kogemuste olen aru saanud sellest , et ahaa , et kui on mingi sihuke nagu mingi noh , kripeldab natuke või midagi nagu kehas ütleb , et ei , ei saa valida , siis ei tohi valida mm. see on väga huvitav , sellepärast et meil on ju ka olnud nagu nii palju mm -hmm. neid olukordi , kus nagu linnukesed on nagu paberi peal täidetud . ei tundu õige . küll aga , ma viskan kohe sinna vastupidise efekti , mida ma olen mõelnud , mulle tundub , et kui linnukesed on täidetud , aga feeling on vale ja ma teen vale otsuse , siis mul jääb meelde ja siis ma ütlengi , et ma peaks sisetunnet usaldama . aga kas sa inimesena oled üldse pannud ka tähele neid , kui palju on olnud neid olukordi , kus linnukesi on täidetud , et tunne oli hirm ja võib-olla natukene sihuke mm, , aga tegelikult nagu tuli kõik hästi välja , kõik sobis , aga sulle lihtsalt ei jäänud emotsioonilt see nii meelde . ja siis sa ei võta seda niimoodi nagu , et noh , saad aru , mis ma mõtlen ? ma saan aru , mis sa mõtled et , et mulle nagu vahepeal tundub , et seda on mul nii lihtne meelde jätta , et ah , oleks pidanud sisetunnet usaldama , aga kui palju meil elus neid olukordasid , kus me oleme hullult närvis ja hullult nagu tundub sihuke , aga ma teen ära ja siis ma olen nagu fuck , hea , et ma tegin selle ära , nice . nagu see on ja. ka vastupidine , selline . siin on see koht vaata , et hästi oluline siis ära märgata , et kas on hirm või on lihtsalt mm -hmm. euh, noh , sisetunne . et kas on see hirm näiteks esinemise ees või see on päriselt sisetunne . et , et väikene sihuke ärevus ja hirm on ka nagu okei okay, , onju . aga minu meelest sellel tundel on vahe . nagu see , see tunne on nagu erinev . jah . aga kõik need inimesed , kes meil on pikka aega olnud ja lihtsalt nii hea on mm . -hmm. täiega . kommunikatsioon on ka võti , loomulikult . igal pool ikka ma arvan nagu igas suhtes . mitte lihtsalt partner , vaid noh , üldse inimsuhetus , ma arvan , ja tööalased , tööalad , tööalad alastes suhetes ka . kuidas te , sest erinevad ettevõtted et kasutavad erinevat viisi siis kommunikeerimiseks onju ja, ja oma inimestega , et kas te kasutate mingisugust tarkvara nagu Slack või , või ma ei tea , Teams või ma ei tea . Slack ma, jah . jah yeah, , Messenger , okei , et kõige lihtsam . ahah , sama . meil on sama jah , väga lihtne . okei meil on tegelikult üks , meil on niisugune väike tava , võib-olla saame teid ise varkustada . jaa , seepärast ma julgen seda küsimust küsida . sellepärast , et me laseme eelmistel külalistel , me kunagi nagu ei ütle nime , kui inimene teab , et enne teda käis mingi külaline , siis ta teab , aga me laseme tavaliselt eelmistel külalistel küsida küsimuse järgmise külalise käest , isegi et ta ei tea , kes tuleb . onju . ja kui ma täna mõtlesin , siis ma mõtlesin hmm, , kui ma nüüd selle küsimuse küsin , siis mis vibe on , ja kas inimene tahab üldse vastata sellele ? Epp Kärsin , jah . noh , näiteks juba ütlesid ära . saame selle vist välja lõigata . et sa ei öelnud seda . aga ta küsis väga huvitava küsimuse . ja siis ma nagu mõtlesin tükk aega täna , et kas ma küsin , aga aga seda traditsiooni nagu ei saa murda , on ju . kui sa ei taha nüüd sellele vastata , sa ei pea ja sa lihtsalt ütled , ma ei soovi , aga küsimus on järgnev . mis on sinu jaoks elus kõige parem eelmäng ? emotsionaalne ühendus hmm. . emotsionaalse ühenduse tekitamine . jaa , see on kõige parem eelmäng , siis naine saab nagu usaldusse alistuda . sa tunned , et mees on nii hea selle kohaloluga . lihtsalt , et sa oled mingi hea , ma alistan sulle . ja see on nagu noh mm. , et kui seda ei oleks , seda emotsionaalset ühendust mm , -hmm. siis , siis on , siis on naisel üsna raske nagu lõdvestuda sinna üldse minu yeah. meelest . kes ütleb alati , Tiit või ? hing lõdvestu . jajah yeah. Kahtu... . ma nagu nüüd hullult ütlesin selle küsimuse nagu ülevaate , nagu ütlesin , et see on hullult ja siis tegelikult vastus oli jumala okei ja ei olnud nii lihtne ? jah . ei , ma lihtsalt mõtlesin , et me pärast hatas, küsime sult ka . vaata , see ongi see , et jaa , me tahame pärast sult ka ühte küsimust . meie lemmik küsimus on tegelikult , mida tähendab sõna võit või võitmine sinu jaoks , kuna iga inimese jaoks on see nii erineva tähendusega , on ju , et , et sõltuvalt siis taustast ja , ja, ja , ja karakterist , aga mis see , mis see sõna sinu jaoks tähendab ? või tähendab seda , et mm. seal on nii palju erinevaid tahke , kust otsast vaadata , on ju . kust sa vaadata tahad ? aga, aga mul tuli kohe nagu selline asi , et , et kui ma lähen ruumi ja ma mõjun , no ma mõjun kuidagimoodi hästi mm. . et äh, mitte vastupidi , et ma ei lähe ruumi ja siis ma tekitan nagu mingise nagu ebameeldivust või kuidagi sihukest nagu mingit vassikut tunnet , et see on kuidagi võit , et ma valin olla autentne ja siis seeläbi ka inspireerida teisi kuidagimoodi leidma endas neid kohti , mida nad võib-olla ei ole veel omaks võtnud või siis ei julge nagu kehastuda selleks . et , et miks ma seda ütlen , on sellepärast , et ma teen retriite ka , on ju ja minu jaoks on hästi suur võit , kui ma näen , kui inimesed tulevad ja kuidas nad lähevad ära hmm. . et see on võit . see naine nagu sai siit midagi , ta leidis enda seest mingid kohad nagu võttis omaks ja nüüd läheb ära siit nagu poole enesekindlama ja võimsamana ja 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 sellise nagu säravamana hmm. . jah . sai kontakti endaga . jah , sai kontakti endaga mm . -hmm. et kui minu tegevused aitavad inimestel kontakti saada endaga , et nad saaksid olla rohkem autentsemad ja , ja rõõmsamad ja õnnelikumad selles elus , siis ma tunnen , et ma olen võitnud hmm, . Hmm. see on väga hea , väga hea punkt tegelikult , millega võiks otsad kokku tõmmata , aga sa tahad ise tegelikult , saame meil midagi veel küsida . mul , mul tekkis selline üks küsimus pähe , kuigi ma arvan nagu , et ma tean , mis sa vastad võib-olla , aga , aga , aga kuidas sa lased äh, enda elust äh, selliseid inimesi , kuidas sa oma elust siis nagu viskad või , või , või , või lased ära minna just sellistest inimestest , kes nagu ei ühti võib-olla sinu põhiväärtustega ja tunned , et vaata , tead sa , seesama nagu sa ütlesid , see on . vahepeal , vähemalt minu enda kogemusest , on see , et , et vahepeal mingid inimesed lähevad mõneks ajaks ära et me , kuna me inimestena areneme erinevalt ja läheme erinevatesse suundadesse , see ei tähenda seda , et , et ma pean mingi inimese siis enda elus täielikult mingi välja kattima , mingi , mingi kirvega lõikama ühenduse ja mingi mine minema vaata . et ma ei usu sellesse . ma usun , et kõik need ühendused , mis ei ole loodud praegu , need kuidagi vajuvad nagu unarusse või jäävad nagu kõrvale . ja neid ei peaks hullult push ima siis sellel ajal , et oo , saame kokku või teeme koos või kunagi oli nii tore , nüüd peaks sama tore olema , on ju vaid kuidagi olen lasknud see , seda , et kui , et ma käin enda rajal ja minuga minul rajal , siis selle , seda elumängu tulevad mängima need inimesed , kellega nagu meil parasjagu on lõbus olla . et meil on parasjagu nagu äge olla . et ma usun , et me , me kõik mängime siin ja võiksime võtta need mängukaaslased , vaata , et kes tahavad ühineda , need ühinevad ja , ja kes üldse ei resoneeru , siis ma üt- , noh , ma ei , ma kuidagi ei, ei suru sõpruseid või ühendusi mm . -hmm. et mul on selliseid kogemusi küll olnud , et kus ma lähengi reisin viis aastat ära , mul on mõned ühendused inimestega katkenud , ma tulen tagasi , aga me , meil on see ühendus ikkagi olemas mm . -hmm. meil oli vahepeal vaja eri teed lihtsalt käia mm . -hmm. mõned on sellised hingeühendused minu meelest el, eluks ajaks , mõned on niisugused , kes tulevad korraks yeah. . aitavad kasvada nagu sellel hingel , ma tunnen , jõuda mingitest asjadest läbi näha , enda pimenurki , enda varja ja siis on see nagu leping läbi justkui . inimene läheb omas suunas , ma lähen omas suunas , tulevad uued inimesed mm. . ja see on need , kes jäävad . jaa , kes on määratud . jaa . päris põnev mm. . kuidas inimesed eh, sind kõige paremini üles saavad leida , mis kanalid pidi ? kes soovivad treenida , mediteerida , joogat teha eh, , siis on mocafit.com , meil on Instagram Mocafit ja teises on see ala Kriips ja minu isiklik konto on küll kinnine , on moona.kat tal . et mul on tulemas uus projekt , on selle nimi , sinna tuleb rohkem siis kehatööde kohta informatsiooni , mida ma olen õppinud ja mida ma teen samuti . ja , ja ka retriitide kohta . et see ongi see treening ja toitumine on kehad ja siis Somaruna rohkem on ka vaimne tervis ja ka kehad , aga rohkem seotud ka nagu energeetilise poolega kehas mm. . nii et palju uut põnevat on tulemas ? jaa . palju uut põnevat on tulemas . kui sina kuulajana ja vaatajana mm. leidsid mingisuguse väikse punktikese enda sees , mis sind kõnetas , jaga seda allpool olevalt kommentaarides , share'i seda podcast'i edasi ja kindlasti follow , like'i nii QL-lat kui ka siis Monat , Monakatelit ja oleme väga tänulikud , et vaatasid seda osa , jah . mina tänan ka kuulamast . mina tänan samuti ja aitäh kutsumast <laughs> .